Wow, lihat teman-teman. Di sini banyak sekali benda-benda yang berlumpur. Wow, ini sepertinya mainan mobil-mobilan berlumpur. Widih, lihat. Wow, kotor sekali ya. Ayo kita kumpulkan. Nah, di samping sudah ada keranjang. Mantap. Wow, keren sekali. Wah, berkilat sekali ya. Mantap. Sangat keren. Nah, ini yang terakhir. Oke, mainannya sudah terkumpul semua. Sekarang kita bersihkan ya. Ayo kita cari air bersih. Nah, lihat teman-teman, kita sudah menemukan air bersih. Wow, jenis sekali. Oke, langsung kita bersihkan. Wow, ternyata ini kereta api lokomotif. Keren. Wow, yang ini mobil balap. Mantap. Wadidaw, lihat teman-teman. Ya ini truk tangki. Keren. Wow, ada mobil bus. Nice. Wow, ini beku eskavator. Keren. Wow, ini mobil polisi. Mantap. Wow, ini mobil balap warna merah. Top, your tow hook is second to none. Keren. Wow, ada mobil ambulan. Wah, mobil pembawa orang sakit. Keren ya. Wow, ini mainan secure mobil. Widih, keren. Wow, yang ini mobil bus telolet. Wow, keren. Wow, ya ini pesawat terbang. Tahap. Wow, yang ini tank baja tempur. Mantap. Wih, ya ini pandunya sitar. Tak. Wadidaw, lihat teman-teman. Ada kapal untuk membawa kontainer. Wah, keren. Wow, yang ini truk molen.
Keren. Wih, ini mobil pemadam kebakaran. Nah. Wow, yang ini mobil monster. Keren. Wow, lihat teman-teman. Ya, ini traktor pembajak sawah. Mantap. Wow, ini forklift. Alat pengangkut barang di gudang. Nice. Wow, ini sepertinya mainan karakter superhero. Wah, karakter superhero apa ya? Wow, ternyata Kapten Amerika. Stay out of this. Allow me. Hyper! Mantap. Nah, ini yang terakhir. Wow, lihat teman-teman. Ternyata ini jet tempur. Wah, keren sekali. Oke, mainannya sudah bersih semua ya. Untuk video hari ini cukup sampai sini dulu. Jangan lupa like dan subscribe. Sampai jumpa besok. Bye-bye.